APHLC Hamren Town Committee along meiphu arpu kedobom, itum ajirpo lo, akehai Cleaningson Ronghang, alangli APHLC arpu klembom ahut party angbong kapachiho, APHLC atum angbong kopinene rat aphan kapamanghu alam nelitum theklonglo lapen alangli lahai keklem kedam chokchokche alam nelitum pini dak tongsekot pen meeting chehangsi chingvailo lapen alangli kaningje keklem kedam kechokche theklongsi nelitum pini tokjir pen APHLC Central Committee aphan complaint letters pidetlo. Lapen laso ateng pensi nelitum Central Committee aphan complaint kepi anchot kali, alangliphan abangke pini Hamren Town along pen ke President arpu abangke alangliphan kehok ponpelo pusi nelitum lam riponlo. Lasi alangli khei aphan kachinghon, det aphan kachinghon asongja pusi nelitum alangliphan kehok pon. Alangli kerengji aphan kechoklem kechodam along nelitum thangta ning ke-oidunji ave. Lapen khei aphan, longri aphan kachinghon akam lapen kemesen akam abangke alangli ahin penta ephrang kevangji arni an sitame nangcherap nangchetongdunbomji pu nelitum kethe pensi alangliphan tame nelitum pini labangso amei along pen pisuntuk pusitame alangliphan kaprek kipudunji abangke thangta avelo. Alangli dukan, alangli business abang memedetlo, alangli family kerengji aphan sungpi. Lapusi alangli BJP chekrongdun pen BJP atum along tangka kangsirdunji aphansi alangli BJP kechekrongdun. Lapen alangli BJP kejoindunji pu anut anut aphan ari sangho kacharne sitame alangli kesung alam apotsi alangli lason klem nangkok, alangli chepeklanglo nelitum angno ta. Lasi alangliphan thangta kipuji alam ave, je kesung apotsi alangli poisa tangka avarsai doji mene pu pensi BJP ke kedun, lake BJP aphan aning kedok kali. Lasi non abangke alangli lar abangke nelitum pini pen ingvai ponthudetlo. Cleaningson Ronghang aphan abangke nelitum Hamren Town along APHLC President pen alangliphan ke nelitum pisun pontuklo pini pen, pini amei pen. Chekroisa pen pisun tuklo. Lapen Hamren Town along ansose APHLC atum keklem kedam ponji aphan pini President nelitum ingvai ponthulo, lake ladak neli ar-e kangni. Ene ward number 3 pen alangli APHLC along karjap thep abang, atum akorte Sukul Sing Terang. Alangliphan si nelitum pini pen puthot Hamren Town along APHLC President pu alangliphan pini ko bat ponphulo. Lasi Cleaningson Ronghang aphan ke nelitum President arpu pen abangke pini pen alangliphan ke pisun-etlo, alangli ke President kalilo, lapen alangli BJP a-party along kacheparjandun pen alangli jongjung kerengji aphan kachoklemdun along nelitum kipudunji ave. Sita BJP atum Karbi akhei aphan, Hamren arat aphan development akam klempi ponpedet lapen klempipedet methang methang ale aphan klemrong apot abangke nelitum pini labangso amei pen kevangji election abangke BJP atum aphan paperem vekji aphan nelitum pini pen chesik ponlo lapen nelitum ward number 1 pen number 7 sitame nelitum keklem pen unvekji pusi nelitum chethekdam longlo.